Le bateau blanc. De Howard Phillips Lovecraft. Je m'appelle Basil Elton et je suis le gardien du phare de North Point que mon père et mon grand-père ont gardé avant moi. Un phare gris qui s'élève assez loin du rivage sur des rochers glissants que l'on peut voir à marée basse mais invisibles à marée haute. Pendant un siècle, les nefs majestueuses des 7 mers sont passées devant ces feux. Elles étaient nombreuses à l'époque de mon grand-père, déjà beaucoup moins à celle de mon père. Et maintenant, il y en a si peu que je me sens parfois étrangement seul, comme si j'étais le dernier homme de notre planète. Ces anciennes caraques aux voiles blanches arrivaient des lointains rivages d'Asie, où le soleil brille plus qu'ailleurs, et où de douces fragrances planent sur d'étranges jardins et des temples colorés. Les vieux capitaines venaient souvent voir mon grand-père pour lui raconter toutes ces choses, qu'il a ensuite racontées à mon père, et que mon père m'a à son tour racontées, lors de ces longues soirées d'automne où le vent d'Est hurlait de manière inquiétante. Puis sur ces sujets, et sur bien d'autres, j'ai lu beaucoup de livres que des hommes m'ont donnés quand j'étais jeune et curieux de tout. Mais la science secrète de l'océan est encore plus merveilleuse que celle de nos aînés ou celle des livres. Bleu, vert, gris, blanc ou noir, calme, ridé de vagues ou tumultueux. L'océan n'est jamais muet. Je l'observe et l'écoute depuis toujours, et je le connais bien. Au début, il ne me racontait que de simples histoirettes de plages calmes et des ports des environs. Mais avec les années, il est devenu plus amical et m'a parlé d'autres choses, des choses plus étranges et plus éloignées dans l'espace et le temps. Parfois, au crépuscule, les vapeurs grises s'entrouvent à l'horizon pour me permettre de distinguer les voies qui s'étendent au-delà. Parfois aussi, la nuit, les profondeurs de l'océan se font translucides et phosphorescentes pour me permettre d'apercevoir les voies qui se trouvent au-dessous. Et ces aperçus m'ont permis d'entrevoir les voies qui sont, celles qui avaient été et celles qui auraient pu être. Car l'océan est plus ancien que les montagnes et porte en son sein les souvenirs et les rêves du temps. Le beau bateau blanc venait généralement du sud, quand la lune était pleine et haute dans les cieux. Il arrivait du sud, glissant doucement et silencieusement sur les flots. Que la mer fût agitée ou calme, que les vents lui fussent favorables ou contraires, toujours il glissait doucement et silencieusement, ses voiles dans le lointain, ses longues et étranges rangées de rames plongeant à l'unisson dans la mer. Une nuit, j'aperçus sur le pont un homme, barbu et vêtu d'une tunique, qui paraissait me faire signe d'embarquer pour des rivages lointains et inconnus. Très souvent par la suite, je le revis quand la lune était pleine, et toujours il me hélait. La lune brillait très vivement la nuit où je répondis à son appel, et c'est sur un pont fait de rayons de lune que je traversais les flots jusqu'au bateau blanc. L'homme qui m'avait fait signe me souhaita alors la bienvenue, dans un langage mélodieux qu'il me sembla bien connaître, et les heures qui suivirent furent remplies de doux chants des rameurs tandis que nous glissions vers un mystérieux sud, dont les ors resplendissaient sous les suaves rayons de la pleine lune. Et quand l'aube se leva, étincelante et rose, je contemplais le vert rivage de contrées éloignées, claire et belle, qui m'était inconnue. Sur la mer se dressaient de majestueuses terrasses de verdure piquetées d'arbres, entre lesquelles chatoyait la blancheur des toits et des colonnades de temples étranges. Comme nous approchions du vert rivage, l'homme barbu me parla de cette contrée, le pays de Zahar, où se réfugient tous les rêves et toutes les pensées de beauté que les hommes ont une fois, puis oublient à jamais. Quand j'observai de nouveau les terrasses, je vis qu'il avait dit vrai, car je reconnus un certain nombre de merveilles qui s'étendaient devant moi pour les avoir déjà entreaperçues derrière les brumes à l'horizon ou dans les profondeurs phosphorescentes de l'océan. Je vis également des formes et des fantaisies plus splendides que toutes celles que j'avais connues jusqu'à présent. Les visions des jeunes poètes morts dans la gêne avant que le monde apprenne ce qu'ils avaient vu et rêvé. Mais nous n'accostâmes pas les prairies en pente de Zahar, car on prétend que celui qui s'y promène ne regagnera peut-être jamais sa côte natale. Alors que le bateau blanc s'éloignait en silence des terrasses et des temples de Zahar, nous aperçûmes au loin sur l'horizon les flèches d'une imposante cité. L'homme barbu m'expliqua. « C'est Talarion,
la cité des 1000 merveilles, où se cachent tous les mystères que l'homme s'est en vain efforcé de percer. Quand nous en approchâmes, je vis que cette cité était plus grande que toutes celles dont j'avais rêvé et que j'avais pu voir auparavant. Les tours de ces temples se perdaient dans les cieux afin que personne ne puisse en contempler les sommets. Loin derrière l'horizon s'élevaient de sinistres enceintes grises, au-dessus desquelles on ne distinguait qu'une poignée de toits. Bizarres et inquiétants, et cependant décorés de riches frises et de fascinantes sculptures. Je mourais d'envie de visiter cette cité à la fois attirante et repoussante, et supplier l'homme barbu de me laisser débarquer sur la jetée de pierre, près de la colossale porte sculptée d'Acariel. Mais il rejeta poliment ma requête, m'expliquant « Nombreux sont ceux qui sont entrés dans Talarion, la cité des 1000 merveilles, mais aucun n'en est revenu. Car seuls les démons et des créatures démentes qui furent autrefois humaines en arpentent les rues blanchies par les ossements, jamais ensevelis de ceux dont le regard s'est posé sur l'idole Lathi, qui règne sur la cité. » Le bateau blanc continua donc sa route loin des murailles de Talarion, suivant pendant plusieurs jours un oiseau qui volait vers le sud et dont le brillant plumage avait la couleur du ciel où il était apparu. Puis nous arrivâmes à proximité d'une côte agréable, irisée de fleurs et de toutes les couleurs, où s'étendaient à l'infini de jolis bosquets, de berceaux de verdure caressés par un soleil à son zénith. Des tonnelles hors de vue nous parvenaient des mélodies harmonieuses et des brides de chant, entremêlées d'éclats de rire si délicieux que, dans mon impatience de les atteindre, je pressais les rameurs d'aller plus vite. L'homme barbu ne disait mot, se contentant de me regarder alors que nous approchions de la côte bordée de lys. Soudain, le vent se leva au-dessus des prairies fleuries et des bois feuillus, charriant une odeur qui me fit frémir. Le vent forcit, et l'air s'emplit d'une puanteur d'ossuaire, l'odeur de mort des charniers et des villes frappées par la peste. Fuyant désespérément cette côte maudite, le capitaine reprit enfin la parole et m'expliqua. « C'est Xura, la contrée des plaisirs inassouvis. » Ainsi donc, le bateau blanc suivit à nouveau l'oiseau céleste sur des mers chaudes et bénies que caressaient de douces brises aromatiques. Jour après jour, nuit après nuit, nous continuâmes à voguer en écoutant, quand la lune était pleine, le doux chant des rameurs, aussi doux que lors de cette nuit lointaine où nous avions quitté mon distant pays natal. Ce fut encore par un beau clair de lune que nous mouillâmes enfin dans le port de Sonal-Nil, gardé par des promontoires jumeaux en cristal qui se rejoignent au-dessus de la mer pour former une arche resplendissante. C'était la contrée des chimères, dont nous atteignîmes la côte verdoyante en marchant sur un pont d'or fait de rayons de lune. Au pays de Sonanil, il n'y a ni temps ni espace, ni souffrance ni mort, et j'y résidais pendant moult éternités. Verts sont les bosquets et les prés de Sonanil, éclatantes et parfumées ses fleurs, bleus et musicaux ses cours d'eau, clairs et fraîches ses fontaines, majestueux et magnifiques ses temples, châteaux et cités. Cette contrée est sans limite, car derrière chaque merveilleux paysage s'en dresse un autre plus beau encore. Un peuple heureux vaque à sa guise dans la campagne et la splendeur des cités, où chacun jouit d'un bonheur sans nuage et d'une grâce inaltérable. Durant les éternités que je passais là, je me promenais avec béatitude dans des jardins aux allées blanches bordées de fleurs délicates, où des pagodes pittoresques surgissaient au milieu d'agréables bouquets d'arbres. Je gravissais de douces collines, du sommet desquelles je contemplais des paysages enivrants de beauté, des villes hérissées de clochers lovés au creux des vallées verdoyantes et de gigantesques cités dont les dômes d'or jetaient leurs rayons sur l'horizon infini. Et par les nuits de pleine lune, j'admirais la mer étincelante, les promontoires en cristal et le port paisible où le bateau blanc avait jeté l'ancre. C'est par une de ces nuits, au cours de l'année immémoriale de Thrap, que je vis réapparaître la silhouette ensorcelante de l'oiseau céleste et que je ressentis les premiers tiraillements de l'envie de repartir. Je fis alors part à l'homme barbu de mon désir de me rendre dans les lointaines Katuli, qu'aucun homme n'avait jamais vu, mais que tous croyaient se trouver par-delà les piliers de basalte de l'ouest. C'est la contrée de l'espoir,
où resplendissent les parfaits idéaux de tout ce que nous connaissons ailleurs, c'est du moins ce qu'on dit. Mais l'homme barbu m'expliqua. Prenez garde à ces mers périlleuses, où, selon les hommes, la Catulie est située. À Sonanil n'existe ni la douleur, ni la mort, mais qui peut dire ce qui se trouve par-delà les piliers de basalte de l'ouest. Cela ne m'empêcha pas, à la pleine lune suivante, de monter à bord du bateau blanc, et avec le capitaine, qui quittait à contre-cœur le joyeux port de Sonanil, nous mîmes les voiles vers des mers que nul n'avait sillonnées. Nous suivîmes l'oiseau du ciel, qui nous mena vers les piliers de basalte de l'ouest. Mais cette fois, les soirs de pleine lune, les rameurs n'entonnèrent pas leur doux chant. Je me projetais souvent en pensée dans la contrée inconnue de Catulie, m'imaginant ces splendides bosquets et palais, me demandant quelles nouvelles délices m'y attendaient. La Catulie, me répétais-je, est le domaine des dieux, le pays d'innombrables cités d'or. Ses forêts sont d'aloès et de santal, tels de bosquets parfumés de camorin, et dans ses arbres, des oiseaux bigarrés gazouillent gaiement. Sur les montagnes de Catulie, vertes et fleuries, s'élèvent des temples de marbre rose richement décorés de sculptures et de fresques glorieuses. Leurs cours sont rafraîchis par des fontaines d'argent d'où jaillissent, avec une exquise musique, les eaux parfumées du Nargue, qui prend sa source dans une grotte. Les villes de Catulie sont ceintes de murailles d'or, et leurs rues sont également pavées d'or. D'étranges orchidées poussent dans les jardins de ces cités, où l'on trouve des lacs parfumés aux lits de corail et d'ambre. La nuit, les rues et les parcs sont éclairés par des lanternes chamarrées, façonnées dans des carapaces de tortues tricolores, et des chanteurs et des joueurs de luth y font entendre de douces mélodies. Toutes les maisons de ces cités de Catulie sont des palais construits sur un canal parfumé où coulent les eaux du Nargue, le fleuve sacré. De marbre et de porphyre sont les maisons, et leurs toitures d'or scintillant reflètent les feux du soleil et rehaussent la splendeur de ces cités que des dieux bienveillants contemplent depuis les sommets de pics éloignés. Le plus magnifique de tous les palais est celui du grand monarque d'Orieb, dont certains disent qu'il est un demi-dieu et d'autres un dieu. Très haut est le palais de Dorieb, et innombrables les tourelles de marbre qui dominent ses murailles. De grandes foules s'assemblent dans ces vastes vestibules, où plusieurs millénaires de trophées sont accrochés, et le toit d'or pur soutenu par de grands piliers de rubis et de lapis-lazuli est décoré de telles sculptures de dieux et de héros que celui qui lève les yeux vers elles croit contempler l'Olympe vivant. Et le sol du palais est de verre, sous lequel babillent les eaux astucieusement illuminées du Nargue, où scintillent des poissons aux couleurs vives inconnues hors des frontières de la délicieuse Catulie. Voilà ce que je me répétais au sujet de la Catulie. Mais l'homme barbu ne cessait de me mettre en garde, m'enjoignant de retourner vers les joyeux rivages du Sonanil, car Sonanil est connu des hommes, alors que nul n'a jamais contemplé la Catulie. Au bout de 31 jours passés à suivre l'oiseau, nous aperçûmes les piliers de basalte de l'ouest. Ils étaient enveloppés de brume, si bien qu'on n'en voyait ni le sommet, dont certains disaient qu'il touchait des cieux, ni ce qu'il y avait au-delà. Et le capitaine me supplia une nouvelle fois de faire demi-tour. Mais je l'ignorais, car il me semblait entendre, de l'autre côté des brumes des piliers de basalte, de mélodies de chanteurs et de joueurs de luth, des mélodies plus douces encore que celles de Sonanil, et qui chantaient mes louanges, les louanges de celui qui avait voyagé si loin à la lumière de la pleine lune et qui avait habité la contrée des chimères. Moi. Alors, au son de cette mélodie, le bateau blanc s'enfonça dans la brume, entre les piliers de basalte de l'ouest. Et quand la musique s'arrêta et que la brume se leva, nous aperçûmes, non pas la contrée de Catulie, mais une mer agitée, indomptable, sur laquelle notre esquif désemparé fut entraîné vers un but inconnu. Bientôt nos oreilles perçurent le lointain tonnerre d'une chute d'eau tandis que se dessinait sous nos yeux, là-bas, sur l'horizon,
le jaillissement titanesque d'une monstrueuse cataracte où les océans du monde se jetaient pour tomber dans le néant abyssal. Les joues ruisselantes de larmes, l'homme barbu m'expliqua. « Nous avons dédaigné la belle contrée de Sonanil, que nous ne pourrons plus jamais contempler. Les dieux sont plus grands que les hommes, et ils ont vaincu. » Je fermai les yeux avant le choc que je savais devoir se produire, ce qui m'empêcha de voir l'oiseau céleste aux ailes d'un bleu moqueur voler de l'autre côté de la cataracte. Ce choc fut suivi par l'obscurité, et j'entendis des hurlements d'hommes et de choses qui n'étaient pas des hommes. Venus de l'est, des vents soufflèrent en tempête et me glacèrent jusqu'aux os, tandis que je restais prostré sur une dalle de pierre humide qui avait surgi sous mes pieds. Entendant alors un autre choc, j'ouvris les yeux et me retrouvai sur la plateforme de ce phare que j'avais quitté plusieurs éternités auparavant. Dans les ténèbres qui s'étendaient au-dessus se dessinaient les vastes contours flous d'un bateau se fracassant contre les cruels rochers. Et lorsque je contemplais l'immensité désolée des eaux, je m'aperçus que la lumière du phare s'était éteinte pour la première fois depuis que mon grand-père s'en était occupé. Plus tard dans la nuit, lorsque je retournai dans la tour, je vis sur le mur un calendrier qui était resté tel qu'au moment de mon départ. À l'aube, je descendis de la tour et cherchai des traces de naufrage sur les rochers, mais je ne trouvai que ceci. Un étrange oiseau mort au plumage bleu ciel ainsi qu'une rame brisée, d'une blancheur plus éclatante que l'écume des vagues ou la neige au sommet des montagnes. Depuis ce jour, l'océan ne me raconte plus ses secrets, et bien que la pleine lune ait plusieurs fois brillé au firmament, le bateau blanc du sud n'est jamais revenu.